Byłem głodny wiele razy, ale okres, który pamiętam szczególnie, miał miejsce w Nowym Jorku. Nadchodziła noc, kiedy stałem przed szklanym oknem restauracji i w tym oknie była pieczona świnia, bez oczu, z jabłkiem w ryju. Biedna, cholerna świnia. Biedny, cholerny ja. Za tą świnią wewnątrz byli ludzie, siedzący przy stolikach, rozmawiający, jedzący, pijący. Nie byłem jednym z tych ludzi. Poczułem się związany z tą świnią. Zostaliśmy złapani w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Wyobraziłem sobie samego siebie w oknie, bez oczu, upieczonego z jabłkiem w ustach. To by dopiero przyciągnęło tłumy. Hej, coś nie widać zada. Jego ramiona są za chude. Widzę jego żebra. Odszedłem od okna. Poszedłem do swojego pokoju. Wciąż miałem pokój. Wchodząc do swojego pokoju, zacząłem rozmyślać. Może mógłbym zjeść trochę papieru? Kasetę? Karaluchy? Może złapać szczura? Surowego szczura, obrać z sierści, wyjąć wnętrzności, wyjąć oczy, odciąć głowę, ogon. Nie, dostałbym jeszcze jakiejś paskudnej szczurzej choroby. Szedłem dalej. Byłem tak głodny, że aż wszystko wydawało mi się zdatne do jedzenia. Ludzie, hydranty, asfalt, zegarki na rękę. Mój pasek. Moja koszula. Wszedłem do budynku i poszedłem schodami do góry, do swojego pokoju. Usiadłem na krześle. Nie włączyłem światła. Siedziałem tak i zastanawiałem się, czy aby nie oszalałem, gdyż nie robiłem nic, aby sobie pomóc. Głód w końcu ustąpił. I siedziałem tak dalej. Aż to usłyszałem, dwoje ludzi w pokoju obok kopulowało ze sobą. Słyszałem skrzypienie łóżka i jęki. Wstałem. Wyszedłem z pokoju i wróciłem na ulicę. Za tym razem poszedłem w inną stronę. Ominąłem świnię za oknem. Ale pomyślałem o świni. I zdecydowałem, że prędzej umrę, niż ją zjem. Zaczęło padać. Spojrzałem w górę. Otworzyłem usta i połykałem krople deszczu. Zupę z nieba. Hej, spójrz na tego faceta. Usłyszałem kogoś. Głupie sukinsyny, pomyślałem. Głupie sukinsyny. Zamknąłem usta i poszedłem dalej.